Co ci jest, Kordianie? Mój aniele. A ty kiedyś twarz księżyca biała błyśnie wśród chmur lecących na jesiennym niebie, będziesz mój cień natrętny odpędzać od siebie. Duch mój chce się wyrwać. Już pióra rozwinął. Dusza z zapalonych ust leci w błękit nieba. Natrętny duchu! Ciężysz na duszy mojej twoją cichą duszą. Jak księżyc, mórz oczyma podnoszący ciemnie. Jesteś wszędzie. Koło mnie, nade mną i we mnie. Luba! Ja koło ciebie i z tobą i w tobie. Nie przychodzę wyrzucać, ani przypominać, ani śmiem błogosławić, ani chcę przeklinać. Przyśniło mi się tylko kilka pytań w grobie. Na jednego anioła dwóch dusz ziemskich trzeba. Źle, jeśli się będziesz marzeniem zapalał. Prawdziwie nie pojmuję, co mu jest. Oszala. Kordianie, ty się gotujesz na coś okropnego. Wszak wiesz, że się z tobą nie ożenię. Ty nie możesz zrozumieć zawiłych tego świata zdarzeń. Myśl zbłąkana w błękity niebieskie upada. Potem gwiazdy w kręgi porywają krzyże i kręcą. Aż zmęczona, posępna, pobladła powróci w nudne serce moje. Czekam. Nad przepaściami niebieskimi stoję, zalękniony o myśli, w gwiazd tonące wirze. Gwiazdy, wy gdzieś lecicie jak żurawi stada. Gwiazdy, polecę z wami po niebie z szafirze. Nabity. Niech krzemień na żelazo pada. Ból, chwila jedna. A potem jasność płysi. Jeśli nie zaświeci nic, i ból przeminie, czegóż się lękam, że życie stracę mniej warte od szpilki, że duszy zadam gwałt? Ciemność. Potem nawet ciemność ginie. Nic. Nic. I sobie nawet samemu nie powiem, że nic nie ma. Boga nie zapytam.
czemu nic nie ma. Więc będę zwyciężony niczem. Stolice ziemskie. Dziś je widzę, różne, ale pierwszych obrazów w myśli nie zepsował. Są dziś porównań celem, jak księgi podróżne. Rzeczywistości naga wynagrodź marzenie, obym się sam ocenił, skoro świat ocenia. Nie umie. Jakże więc lord siada? Na trzech krzesłach zarazem siadają magnaci. Na jednym lord się kładzie, a na drugim nogi. A na trzecim kapelusz to 3 pensów suma. Dziękuję, bracie. Będę korzystał z przestrogi.